Бизин ислам дин, ислам динибиз бизин тыйылгъан беш затгъа. Биринчиси шагьадат. Адам бусурман тюгюл адам, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп шагьадат салса, бусурман бола. А бусурман болуп тувгъан адам, булай да шагьадат салып гелген адам, шо биринчи бизге шагьадат, Аллагьу Таала, шо ислам динни биринчиси башгъычы шагьадат. Экинчиси намаз къылмакъ, уьчюнчюсю ораза тутмакъ, дёртюнчюсю закатын чыгъармакъ, гьар кимге тийишли болса закатын чыгъармакъ, бешинчиси гьаж къылмакъ, гючю чатагъан адам. Экинчиси, геле бизге бизин ислам динибиз тигилген зат намаз. Шо намазны гьакъындан бираз айтма сюемен, къардашларым. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим. Иннас-салата канат алал муъминина китабан мавкъутан», – дей. Гертиден де, муъмин адамгъа намаз гьар бир оьзюню вакътисинде борч болгъанда йимик болду деп айта. Ай, ондан мурат, Аллагьу Таала бизге гьар намазны борч этип берген оьзюню вакътилеринде къылмагъа. Шо адам оьзюню вакътисинде къылмай къойса шо намазны, шо адам гюнагьгъа тюше. О саялы, къардашларыбыз, биз намазгъа гьаракат этме герекбиз. Къайырмаслыкъ этме ярамай. Намазны вакътиси гелгенде иш бола, зат бола, гьали адамлар дюнья булан кёп машгъул болгъан, гьар адамны иши, заты бар, яшы, бою дегенлей. Намазны вакътиси гелгенде къоюп йиберип бары затны, бары затны къоюп, Аллагьу Таала бизге борч этген затны, шону биз кютме герекбиз намаз къылып. Аллагьу Таала бизин мунда дюньяда не учун яратгъан? Оьзюгер къуллукъ этсин деп яратгъан. Ва бизге шо намазда борч этип берген, ва ону бизге савгъат этип де берген. Шо биз къылгъан намаздан биз къабул болагъан кепде арив етишдирип, гьар бир фарзын, гьар бир сюннетин тюз этип къылсакъ, бизге шолар борчдан къутулмакъдан да бола, иншааллагь, къыямат гюн бизге шолар яхшылыкълар да бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин эсгерме сюемен. «Инна аввала ма югьасабу бигьил абду явмал къиямати мин амалигьи салатугьу, фа ин салагьат факъад афлагьа ва анжагьа, ва ин фасадат факъад хаба ва хасира, фа ин интакъаса мин фаридатигьи шайъун, къала Раббу азза ва жалла: унзуру гьал ли абди мин татаввуин фаюкаммала бигьа ма интакъаса минал фарида, сумма якуну саиру амалигьи ала залик». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гьадисинде айта: гертиден де, къулгъа къыямат гюн биринчи гьисап-суал алынажакъ намаздан деп айта. Эгер де шо намазы яхшы болса, арив кепде къылынгъан намаз болса, сюйген кепде къылынмай, шону бары да ишлери де яхшы болуп, шо адам бир яхшылыкълагъа етишежек, талайлылардан болажакъ. Эгер де шо намазы адамны фасат болса, сюйген кепде къылып, къарамай, я борчларын тюз этеменми, шартларын тюз этеменми, арканларын тюз къыламанмы, алгьамын, аттагьиятын тюз охуйманмы деп, шолагъа да къарамай, сюйген кепде къылса адам, чалт къылса, арив юрекде Аллагьу Тааланы тутмай, сюйген кепде зарядка йимик этип къойса, шулай этдирип, тур йыгъыл, тур йыгъыл, шо къумукъча айтгъанлай, шо адам къыямат гюн утдургъанлардан, талайсызлардан болма имкан бар, болмагъа болажакъ. Эгер де шо адамны шо фарзындан етишмесе бир зат, бир зат етишмесе, Аллагьу Таала айта дей: «Сиз къарагъыз, шо адамны сюннет намазлары бармы деп къарагъыз», – дей. Намазлар къылгъан, борч намазлар къылгъан, къылгъан, нечик буса бир зат етишмей буса, Аллагьу Таала айта: «Сюннетлери бармы шо адамны къылгъан, къарагъыз», – деп айта. Сонг артда шо, эгер де сюннетлери бар буса, Аллагьу Таала шо сюннетлени алып, шо намазны толмагъан ерлерин толтура. Артда шо намаздан къутулгъан сонг шо адам, шо толтуруп сюннетлеринден сонг, шо намаз нечик арив оьтдю буса, шо гьисап-суалдан арив жавап берип къутулду буса намазда, шо кепде башгъа къалгъан ибадатларда, башгъа къалгъан амалларындан да къутулмагъа рагьатлыкъ бола шо адамгъа. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуран каламында айта: «Бир тайпа адамлар гележек сизден сонг, — деп айта, — оьзлени намазларына къайырмаслыкъ этеген, оьзлени шагьватларына табиъ болгъан, ай, дюньягъа тартагъан гьар бир шагьватларына табиъ болгъан, намазланы сюйсе къыла, сюймесе къылмайгъан бир тайпа адамлар гележек. Шо адамланы ташлажакъ, — деп айта, — Гъайян деп айтагъан бир жагьаннамгъа ташлажакъ, — деп айта, — шо адамланы. Илла олай адамланы ташламажакъ, оьзю шо адам тавба этип, иман да салып, яхшы амаллар да этип, шондан къайтгъан адамланы, шоланы Аллагьу Таала гийирежек женнетге, шолагъа бир затдан да зулму болмажакъ». Гьали къарагъыз, къардашлар, бу ерде бизге айтды, Гъайян деп айтагъан жагьаннамгъа ташлай деп айта. А бу ерде бу Къуран аятгъа тафсир эте туруп айта, бу Гъайян деген жагьаннамны атындан айта, гьакъындан. Бу Гъайян деп айтагъан жагьаннам оьзге жагьаннамны, шо къырыйындагъы бириси жагьаннамлар тилей деп айта дей Аллагьу Таалагъа, шо жагьаннамдан бизин арек эт деп айтып. Шончакъы да уллу азабы булангъы, гючлю оту булангъы шо намаз къылмайгъан адамланы ташлайгъан жагьаннам шо Гъайян деп айтагъан жагьаннам. Къардашлар, о саялы биз агьамият берме герекбиз намаз деп айтагъан затгъа. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين, деп айта. Аллагьу Таала соражакъ деп айта: «Сизин не зат элтди жагьаннамгъа?» — деп айтажакъ. Бу адамлар айтажакъ деп айта: «Биз болмадыкъ, намаз къылагъанлардан болмадыкъ», — деп айта. Дагъы да Пайхаммарыбыз бу ерде, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадисин эсгерейик. Гьали азап да болду, наказаниядан билдик, намаз къылмаса нечик азап болагъанны. Бираз намазны яхшылыкъларын айтма сюемен. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир гюн асгьабаларына сорады деп айта. Айтды деп айта: «Сиз нечик ойлашасыз, — деп айта, — бир адам шону уьюню алдында, эшик алдында бир оьзен агъа, агъагъан оьзен бар. Шо адам шо оьзенге гирип, беш керен киринсе, шо адамны уьстюнде гьеч бир нас зат къалармы?» — деп сорады дей Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабаларына. Асгьабалар айтды дей: «Я Расулаллагь, шо адамны уьстюнде гьеч бир нас зат да къалмас, шонда беш керен гирип киринген сонг», — деп айтды дей. Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтды дей: «Шо кепде, — деп айтды дей, — намаз къылагъан адамны мисалы. Гюнде беш керен намаз къылагъан адам, шо гиччи гюнагьлардан, шо адам сувгъа гирип, киринип чайынагъанда йимик, шо гюнде беш керен намаз къылагъан адам гиччи гюнагьлардан шо кепде чайынадыр», — деп айта. Бизге бу, къардашлар, уллу яхшылыкъ. Неге тюгюл эсе, биз билип де, билмей де инсан гюнагьгъа тюшеген адам. Озокъда, гиччи гюнагьланы биз билмей къалып болабыз, ойлашып болабыз, биревлени гьакъындан сёйлеп къоюп, биз эретип къоюп болабыз, гюнагьгъа тюшебиз. А бу намаз бизге не зат болуп токътай? Шоланы чаягъан зат болуп токътай бир яндан намазыбыз. Амма уллу гюнагьлардан, къардашларым, уллу гюнагьлагъа тавба тарыкъ. Дагъы да Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, деп айта. Сиз намаз къылыгъыз, гертиден де намаз тайдырадыр сибирип, عن الفحشاء والمنكر, эрши болгъан ишлени барын да чаядыр деп айта бу ерде Къуран каламында Аллагьу Таала. Биз, къардашларым, намазгъа гьаракат этме герекбиз. Оьзюбюз къылагъандан къайры, эгер де уьягьлюбюз, хоншубуз, къардашыбыз, къурдашыбыз къылмай буса намаз, биз шоланы чакъырма тарыкъбыз шогъар. Неге тюгюл эсе, биринчи суал бизге намазны гьакъындан бола. Биринчи суал намазны гьакъындан бола. Шо намаздан къутулмасакъ биз, бириси затлардан да, бириси амалларыбыздан да, ораза болуп, гьаж болуп, башгъа затлар болуп, шолардан да къутулмай къалма имканлыкъ бар. Эгер де биз намазыбыздан къутулсакъ, шондан къутулгъанда йимик, Аллагь буюрса, иншааллагь, бириси амаллардан да къутулмакъ бар бизге. رب العالمين، والصلاة والسلام